Swastiastu teman-teman. Kembali lagi bersama saya Gus di channel saya Gustuhan Bali. Sekarang saya mau bakar hasil pancingan kemarin. Mantap. Kita ikuti video ini sampai selesai. Tangkapan saya kemarin, sekarang mau dibakar biar ada lauk, menghemat dan mengirit. Resepnya kita oles-oles dulu biar rasanya lebih mantap dan gurih. Teman-teman, ikannya sudah matang, kita angkat. Kecap. Oke.
teman-teman, belajar masakannya udah jadi. Ini dia sambal matah. Mantap, sambal matah kali ini. Nah, bro, ada sambal kecap blacky. Ini yang manis-manis menggoda. Oh, nah ini dia ikan bakar. Ini bro, ini dia bro. Ya bro. Mari makan. Ikan pancingan sama sambal matah. Ada kemanginya juga. Makan bro. Kita coba dulu gimana kak rasanya. Mantap. Mantap. Makan dulu ya. Bisa mantap. Pedasnya pas. Gurih.